Sete dan en lamars istorik e tre emosyonnel ki Msye Danny Faure, akonpannyen par son kandida vis-prezidan, Msye Maurice Lousteau-Lalanne, ti deside desann, marse toudilon lavil Victoria, pasan par Lari Albert, Palm Street, e toudilon semen, bann dimoun ki byensir dabitid zot okipe dan zot lokipasyon toulezour, e zot pa ti ezite pour aret en pti moman pour aport zot soutyen a Msye Danny Faure dan sa enn eleksyon. Msye Faure ti pe osi ganny akonpannyen par bann dirizan parti United Seychelles, Msye Vincent Meriton e Madanm Macsuzy Mondon, parti lo ki platform Msye Faure pe debout pour sa eleksyon prezidansyel. E byensir, toudilon semen, bann transpor ti pe osi onnen pour aport zot soutyen a sa zonm ki pe debout pour premye fwa dan sa eleksyon. E an arivan devan kot biro eleksyon, lot kote semen, en gran lafoul siporter ti'n deza fini ralye pour zot osi vin anmenn zot sipor. Msye Danny Faure ansanm avek Msye Maurice Lousteau-Lalanne ti pe al depoz zot kandidatir pour premye fwa dan eleksyon prezidansyel ki pou fer sa lannen.